Зярдо ушодовсь войнась, Василий Исламов тонавтнесь школасо. Ниленьгемень омбоце иестэ тонавтнемань прядомадо мейле апак кавтолдо пурнась фронтов. Кавто ковт тонавтнесь Саран ошсо сержантонь школасо ды тусь масторонть ятонть эйстэ олякстомтомо. В 43 году в разгар Орловско-Курской битвы минек саимизь Орловско-Курской битвантень. Тосо минек самай кашась ульнесь. Танковая битва, говорят, но и пехота без пехота не обходилась. Вот. Август, сентябрь, октябрь. Вот те иетнестэ минь воевинек под Курском. Под Курском монь ранимизь. Ранимизь правый пикс. Госпиталев отправили. Госпитальсэ мон ульнинь Пензенской областьсэ, рядом Кудубоксо. Даже благодаря то, что монь дядям как раз раненый тоже кудосо ульнесь, сон монь содавтомо сакшнось. Госпитальде мейле Василий Степановичнень ды ещё зярыя солдаттнэнень, конат прядсть кемень класст, кучизь Ульяновск ошов, танковой училищасо тонавтнеме. Кавксо ковонь перть макссть содамочить од ломантненень, анокстасть эйстэст алкуксонь откерть. Тонавтнемань прядомадо мейле Василий Исламовонь кучизь Горькиев, тосо макссть тензэ танк, ладизь сонзэ командирэкс ды кучизь Польшань олякстомтомо. Те ульнесь ниленьгемень нилеце ие. Польшасо воевинь под городом Ольштын танком подбили монь. А моньсень контузило. Не ранили, но контузили. И госпитальс путымизь город Ольштын, а из Ольштына перевели город Ровно. Вот. Это уже было 45-й год. Кода а стака теде кортамс, ансяк эрьва ие аламолгадыть минек ветерантнэ. Василий Исламов неень шкас а стувтни сеть ломантнень, конатнень марто теевсь малавиксэкс войнань толонь иетнестэ. Сестэ эрьвась ульнесь аволь ансяк малавиксэкс, а алкуксонь раськекс. Мон ульнинь под Курском, тосо мон ульнинь командир отделения, Пек вадря ульнесь ялгам, заместитель командира, мондень старше на год, сон с первых дней на войне. Сон монь пек помогась воювамсто, тонавтсь, кода надо эсь прянть вести. И вот, значит, монь тогда ранили, а сон погиб. Сонзэ тяжело ранили, значит, в этот пах сюда снарядсо. И вот монь кедь лангс, считай, кулось. Истят вадрят ломать мон больше и не встречал. Сизьгеменде ламо иеть ютасть те стака иетнестэ, ансяк сынь а стувтовить неень шкас. Ветеранось видьксты, паро улевель бу стувтомс сынст, ансяк а кода. Самое тяжелое те ульнекшнесь под Курском. Во-первых, тосо и с нашей стороны, и стороны немцев ламо ульнекшнесть танк подбитый, стреляли, артиллерийская борьба, винтовочная стрельба. Вот. Тосо монь отделениясто, кроме Терновского, чавовсть еще восемь человек. Ламо чавовсть. А тосо ульнекшнесть и русские, и украинские, казахсто, Казахстансто ульнесть. Вот. Мон уж ней стувтынь лемест конататнень. Вот те Курской битвась самой памятной кадовсь. Самый, наверное, сложный. Больше очень много в моем сражении, в моем понятии, мон больше эзинь понгакшно. Покш сражение ульнекшнесь минек под Ольштином в Польше. Ну, тогда же минек и техника, ну, ульнекшнесь больше, и народось уже опытный ульнесь. Тогда истямо, значит, беспокойства не возникало. Виев, мезеяк а пелиця ушманось аволь весть невтизе прянзо тюрематнесэ, мезень кисэ тешкстазель ламо наградасо. Ине Отечественной войнань кавто ордент, Якстере Тештень, Трудовой Знаменень ордентнэсэ. Войнадо мейле Василий Исламов велявты тиринь ёнксов. Мы назначили в Киржеманы директором. 4 года работали. Наверное, неплохо работаем, потому что то этот, хвалят, то пример приводят. Через 4 года приезжает завроно, нет, да, завроно, Тенясто, Козловкасто, Василий Степанович, айда в райком опять приглашаю тебя. Зачем? Там скажут. Сынь мой мерить. Мы открываем среднюю школу в Лобосках. Школа очень большая. Там около 800 учеников. Эрьва ие Изнямонь чистэнть кудосонть пурнавить Василий Исламовонь весе малавиксэнзэ, конат аштить каштанчисэ сонзэ кис. Эрьвась эйстэст ёвты поздоровонь валт. Минь истя жо сюконятано неть ломантнень икеле, конат тюрсть минек валдо эрямонок кис.